Man eni Tammy Ber TV kite ma waneko kwede gweno i Acholi. Man eni gweno labok mo maber madit tutwal dong bene tye ma wamako dong watye ka mito cako nekone dong kite ma waneko kwede gweno. So gin ma itimo imako inyono but tyen gweno acel kany inyono bwomeo ka inyono bwome imako ngute dong. Ka imako ngute, ibuco ki raa buco eni kel nyut cok-ki, ibuco ki raa buco eni maber wek dong pala nongo omako maber dong co ka ibuco gin eni space nongo dongo dong maber mere me ngolo dong gweno man eni kite wangolo kwede ba wun jo ma wutye woko kuca te nino pe wunongo gweno ma kingolo kite ni pole dong nongo gine dong tye i fridge. Man eni wan wangolo angola me local kite mono kome mun dok lwongo kono ni buca ring kono ngo wan wangolo angola i leb leb me acholi so ka ibuco ka man dong ma dong tiyo ma en dong lukore eni eh in dong ingolo dong tye ni move so wabicako ngolone o ot mere dong kuman gwokke bene remo bene kir. Gutimme dong. Ingolo mot mere man dong wot icito en omiyo pe iruko ki irukone ata remone kir marac pwony wangi weng tye remo keken co eni kite kingolo kwede gweno. Ma kite yang kipwonya kwede pire tek ni jo mukene lworo ngolo gweno te nini gweno kingolo kumeno watye ki gurup mukene kani ma naka yang peya gungolo wa gweno ento eni kite kingolo kwede gweno nyo inen ni ingolo kwici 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 lee mo ma connecting dong nyo orwatte dok pe tye ka cito i wiye dong nongo pe. En ka pe ingolo maber, time meno giwaco headless, headless chicken ni gweno cako woto cako lenge labongo wiye so meno aye dong nongo itye sure ni ah lee mo ma dong ocito i ngute kany dong pe co dong okwica o dong yo mere dong ma dong ota en dong iweko dong bedo kuman dong inongo pii malyet dong ci inongo pii malyet dong. Pe dong ineno ni dong tar kom tar i kome ma rem eni pud ineno tic dong yokke ni yok yok eni pien rem pud lyet i kome ka atenyo nyone komedi ta obicako ngweco en aye giwaco headless chicken cako lenge kany labongo ngut labongo wiye but eh en kite gingolo kwede gweno en aye cwili. Man eni dong ma dong wan dong oneko gweno dong eni dong kombeddi dong watye dong ka bucone process me bucone so gin ma itimo en aye iketo gweno aye i cupuria iketo eni ma walwongo ni cupuria ma muno lwongo ni cupuria ka iyubo kuman dong in dong iketo dong Gweno-ni i cupuria ci ionyo pii malyet nongo dong iboilingo dong gin ma watiyo ki birika eno ma dong malyet so ony dong ka omako neno so ionyo pii malyet all round i kome wek nongo oluto kome weng onong mere pii malyet en ka pii malyet dok olo olo weko buco gweno bedo yot gweno pe kibuco ki pii mangic gweno ibuco ki pii malyet en kite kitimo ki eno. Me neno aye onyo dong weko bedo kakek atir moni ci cako mere dong bucone buco kome dong weng maleng me neno kit ma kibuco kwede buco mere mot mere cek adir moni nongo ibuco ityeko bene pe rii pii malyet dong kit ma kibuco kwede ineno kit ma kibuco kwede gweno ni dong ionyo pii malyet i kome dong ka ionyo pii malyet ineno dong kite dong yot dong kece dong a ki oyotoyot dong. Ento ka itemo ki pii mangic rii rii mo tero del kome so pii malyet weko yec gweno dugo yom en tere ni bene dugo yom ci dong in dong ipuro mere dong yece ni dong ineno kit aa kwede oyotoyot dong ineno kit odong kwede tye maber mere mada. Man kom en wa i kwo me caro-ni kikome en wango tye iye ni wun jo ma pe wungeyo gweno mogo ma dong kwica tye i fridge nongo yece dong pe ni mit mite pe pore ki ento lok gweno ma kany kany ineno ni mere gweno ma obedo ka camo organic kit ma mono waco kwede in dong itye ka celo organic i komi so nen kit ma bucone kwede kit ma dong oo kwede eno. Bwome bwome ni cako kede tek nongo myero iony pii manok dok imed iye ento pol kare weng ka ionyo pii iwanyo oyotoyot. But mono kite bucu kwede gweno pe dong wa imako bucu ne weng but nongo dong ineno niang kite ibucu kwede amako ma nongo dong gwok nongo dong nongo ki tum dong ci dong waneno but en aye kite ibucu kwede gweno ka ce ineko gweno megi iputo weng mere odugo ma ikome en aye wa i dress the chicken kite ma mono waco kwede in bene iniang moni wa Go and dress the chicken ocako ruko bongo i kom gweno. Ocwo bongo oruko bongo mabeco i kom gweno a kon gini wa ocito dressing chicken ocito loko ni igeno ikwany yece ni en kite ni en dok ocako ruko bongo tamo ni wa kiruk bongo i kom gweno. So leb munu bene yelo dano matwal i wi lobo ni. But eh tye bene ki baket ka ngete en ma ibolo iye yugine. En yece ni wek nongo odonge mere maber. Ka ineno gweni tye ma yelo kite nge ni gweno nongo mit ma konye pe pien nongo ocamo jami mabeco mukene ka igucu kede nongo kome tar but en ineno tye nutritious kite mono waco kwede tye maber kong dong gigoc kede otumo ci waneno kite nongo otum kwede kite kome binen kwede pwoc tutwal. Man dong keno me acwili yang con dong myero kital gini i kom keno kikome man tal keno me yen ento man dong eni dong modern keno dong ma dong kiyubo kuman wa bitalo iye gweno eni ma itye ka neno wacako makone ni so oke weng wunen kit ma kitalo kwede ci mere gimito me orwo mere ngeye okwany mere yec yec mo manok nok pe ni dok kiwango awanga mono kit macalo wan acwili wayubo kwede gweno ma megwa so ka ineno kit ma Gweno tye kwede naka nongo wacako ki yec i kom bedo dong odugo kom gweno kikome dong nongo kite kitalo kwede gweno keto mere wek kome orwene manok ka orwene manok dong en gin ma dong maber in dong ineno kit ma tye kwede inene mot gire dong iyango dong maber. Dok gin nen kit ma gweno tye kwede mere wek okwany yece mogo manok pien ingeyo gweno ka ibuco nongo yece moni matino tino pud bedo tye polle kiwango mere manok nok wek ngo yece matino oa wek ka dong itye ka ngolone nongo jamine tye mere maber dong pe dok yelone dok myero dok kong dok ibed ka kwanyo yece mogo ngole mere manok icwero ngole manok icwero mo kite ya aneno dano timo kwede. Pire tek i acwali kite kiyubo ki gweno wek ni oluto kelwu wan macalo Tommy Bear TV ci neno en atye timone ki gang wa gin ma pe dok atye timone ka mo ene mere gang ka ma an abedo iye Man dong kite dong italo kwede dong italo dong lokke mere kome dong myero obed en kite eni kikome ma dong ineno dong obedo pec dong tye maleng mada ineno cok kite ma kome tye kwede kite ma italo dong kite eni next process dong me cibone me cako ngolone pac dong wan ngeyo kite kingolo kwede gweno kwanyo bwome kwanyo eme kwanyo dyere Mono kite i aceli kite angolo kwede kite wa kwica weng angeyo kingolo kumeno ka mo keken mono kite kingolo kwede gweno en dong otale maber dong meno process me ngol dong iyo man dong wa o i process man me ngolone dong kite kingolo kwede cako kong ki eme-ni baro mere ni rub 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 kite ma waneno kwede mere tye maber mada. Cito ki ngolo kwede gweno in bene imito cam dong latin moni bene tye ka mito cam pien nongo oneno gweno dong ocek maber dong ento kun pud tye ngole angola cito ki ngolo kwede gweno ngolo maber adada inene cup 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 no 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 Nen kit aye madit kwede kom gweno kikome gweno acwali ni ongolo maber. Kwanyo aye macelo dong rop woko me miyo aryo ma tye cito iye. Yeah, you like it too, huh?